Langpher constituency along EP Chelsea song atumpian mass joining program ke pamanpon. Langthat amlet jengkha arat atung towar ki mimi ajok rat kacheleng ki sungnang. Langpher constituency along EP Chelsea song atumpian mass joining program ke pamanpon. Non MP kiliga pornang tibok boma porahut asong tin penta mina asong kachipahai ji aphan lason sipini Langpher constituency ki parlo ruire langsu PS along BJP asok boy kangrai EM Bathuram lekthi amunit BJP party pen COC Don Pharoke thomso searat atung EP Chelsea along chipa ogdo Halapu rongarat atumpen phirangkia thengno nangkachithan pona tengki nilitum BJP asong along kidodun boma hotsitami thangna da kerap abi lapen ilitum inglong arat mati inglong aso tumaphan kanghon ka jinso abi pusi kardak pen lamthi chipak langpon lasi nilitum non pen ke EP Chelsea asong aphan ning chithiklong pen pini chipa ogdun pusi maya long chithan pon COC binida jensin of dun Nili ahok ko nili ke BJP abang ku di BJP kan di koi tiba bang ku apa si BJP itu ke dam tangan tai itu theklong lo itu kan kardia khai mate inglong aso kan akang ting anatusi mate kibir natusi itu mana ke japo lapo si nili chini peme mase non bang di alang di ini tu masar dia kathara long mate APSMC long nasi la ini akit hang atau wanang japon posi ni alang lipan BJP ke jobo si alang lipan sini di cerap ceto tun publisi non ke bangke MP election non bangke alang lipan sini di ke people lampen nili kado we rap thanda chuning rilo khai kibira na thuki dun nang nilo kusini chuning rilo posi non ini tum karbi khai mate inglong asu sini lima tahap ini sini tapi alam itu alam naik lagi Tumon charting ki jabajok hemrit kana hok duna dimalong KAACMAC Pavitra rong pika humridam Lakhain koira phon nilip constituency ke parlo panjan la pen mere phati hawaralong ki damtang tarigin koira pho arni porphai sia pormalom men tumon charting ki japena jok pinang ana hemarit kana hok dun dolo Labang Sobiota Karbianglong Autonomous Council MAC Pavitra rong PR Julong si ki damtang thiripo ni phaing koira trogar ni adimaklong anpali damlo Halapu MAC pen ki than ponatengke ahe marit kana hok dunatum ahe maphai survey at pen kilong dunatengke kadu kawe Don Pharoke thomra troxel kebra troxi ana hem ka hinu duna phai long ponlo hem ka hinu dunatuma phan fully damage ahe matuma phan lak isira suri thongkep ana tangka pipon po lapen particularly damage ahe matuma phan surip likep anpen kera pipon po lapen laswa tengki sungki phoarat atuma phan prabjin pen kera ki pipon ji aphan sai deng pon bom lokusi MAC Pavitra rong pipen pherang kia long nang than pachini do Nilif chuki hola pen nili tuma pherang ki tharson tero nang kiloberta public TV Karbianglong atumi baji siaporo anarlo tomon charting mate la cyclone ke bang pena jok tum dak meraviti area rong sirkep ni do la pen lapu panjan along kado go be rong sirkep kep ani do sila ana rong bang ke penanga na hem tum tomon punjab tum theklong lo la si cyclone ke bang pen ajok la pen fully damaged ta dolo la pen partially damaged ta dolo la si pini atumi se tameni tum la bang so birta ke long ben disaster management
la pen civil SDO la pen DC alang tum han bachini lo la pen alang tum setame tong sikot pen ke survey ji phan alang tum staff tum hanang toilo disaster management pen nang toilo la pen mondol ero tum setame staff tum nang don lo la pen pinya na bangalang tum survey teng blotang te 397 houses bang ke damage lo pen la so teng pen alang tum kadu ko we a report survey a report alang litum phan alang tum che ponsi civil SDO office alang tum submit lo pen la so teng pen si first relief extend a relief abang pini ang bong nong wiang bong ba pen adap ang bong la bang so relief nang lepo la pen as per disaster management ateng alang tum phan hem hiru tum anap phan fully damaged tum la pen partially damaged alang tum category hani do se fully damaged tum ke 1,30,000 alang tum long po la pen partially damaged abang ke lake per house lake 4,000 ang tum long po thik la son thak ke dam tang aning kan se tamela so area long aning kan wang ta do wer to mon ki thi la so polo putang the di cyclone aning kan wang ta do se chuning se tameli tum survey et teng pen kadu ko be fully damaged la pen la son partially damaged tum ana phan se tame government pen disaster management pen ang tum hana kera pilong lo la pen non se tame kadu we report ilitum non humri lo la pen kadu we report ilitum long lo la pen la so teng pen DC la pen as civil SDO office se tame la hai report ilitum submit lo la pen la so teng pen tum han document hai se tame nang ko ji la sil hai document kadu we account number ke pangrom si lang tum disaster management pen ang tum hana kerap ke PJ phansili tum non chingki ji than bom la pen prabjin pe lang tum han kerap bangel tum pilong po la hello langthat amle jengkha towar MEC Pawan Kumar Rai amang kahemana towar pu non puan ta patang tiret lapen non puta inghan lang plet side lang West Karbi Anglong 7 nong Kupli constituency ke parlo langthat langchithing sotoro jengkha towar MEC Pawan Kumar Rai ke damtang kes ia songpen towar kahino aputha kachisong ponahut MEC Pawan Kumar Rai aphan phirangkiatum karju ponahut nangke thakdun laki nimang kahiman atwar lok nisi semar tikangwek jipu atwar MEC kedo ningkan proxy chok data non anta atwar selam thekte det mati selam leder lapen thu ahut isi MP Horen Singh Bia hinpen langthat along towar kasimara men pen long is sompon lo lapen pinang anatwar ki rabis harlong ki air thok pon lo labang soalong kachongda dunatum anta anong nam chilong wangbe pusi hadakarat atumpen phirangke atumang no nang ningje dun ringti Itum thiluji arat kiduk kisung apen nangji thing arat kiduk kathak kisung kisu ke un e puno hajat puno seta nilitu kache pon siksak ulu la so to aralo alang ni Pawan Kumar ke kaniye te kang ne mang kai man de kang dak langthat tu ha jengkha an ke alang ni si selam po pu seta no an kan kep krep ho kep leng thulo no an tan nang semar melang la sinili ki pudam ni bange none boy election ke bang thuke la BJP fan ke ni tunga bahut pi thek thelu pusi nili ke pudun dak lo so tawar pentang somartum school kidun pinita dam oh ada school dak ME school do pen LP school ta puta dolang ta nili to na LP school kidun bat ME school kidun somartum anta barikha honte damun e langbung lang pen abas cycle pen dam sita kachong ko pinay do ulo na pen bat pen ke down atunta do ulo laga tuwar pi binongo nang ke munit chala le pulo te so tuwar aklong ka pre ka tuwar ta avelu pachu la MP scheme pen ko pinita war thok arjulong sita la so ba go son la so MP scheme aho la rabit ke thok ba ke la ke nang thok ke pu pe sita so dakang bo ke lang nitum ot pe tang te dalo la sini litum la pen rong asor hajira ka chong da atum anta hajira chelong pet pelang no anta lang chen nalu ni lang ni ye ba me la pen ta ku lang la sulang ada bilang ke thok pu ya bangta kene department ngai ke prilu chairman tu no anta so sistema tangkalong elang ku si ni pi yu dak ku si pu ko dei
hok lo ni tum dak lang iting teluaji along atwar kai no pen ni tum ke do gadam kan siksak la pen ke siku le dil bari hutan tum char chong man ton sie polang se la pen sarkar so dang rap le la so jok pan si tum ke sung do ga la ke do la pen tum phan ko pisna rap le sarkar so ke la si na tum sarkar so ta manghu na manghu ne pu ja phang na pu le ko pe pot tum non punya ni si tum ke phuna ko tum na ko ho pan chalo แล้ว apra Mirijen hanse pi kiso dera jok em Richard tok bia phan kirap ka chuhang kidam tang theripo ni phain koira trok ar ni nongin koira trok duar baguri MAC constituency angkang han boka sarthi terona rong amikar karlitang longki teranga chor Mirijen hanse pi kiso dera jok em Richard tok bia phan kirap ka chuhang Munida kaya longki kicho mobe ki jun mobe puke anki doki sungkali sita me kiso der pulote kachuri kacho arlan anta kasik sak thetan binong lasona pora hot han boka sar theterona ronga mekar karlitang longki teranga chor Mirijen hanse pi kiso der penajok NRL Numaligar Refinery Limited Hospital alang taponlo lapen difu DMCH along City scan claim damnang ji lapen Guwahati le ponon pusi doktor atum hukum piponlo kisu kachilang ji aphan kapang reng hormu chainong bi anta chijor lablo lasi em Richard tok bi aphan Assam Legislative Deputy Speaker Dr Numol Mumin atum phan nangra vek tha pusi atia so polapen adonara batum pen chuningri padopon News Desk Report Public TV Karbi Anglong la chinghona korte Mirijen kisu ke pinang anari dinglo alangli kisu ka chilang ta dak township ta ponlo dak ta hoptak su selo ke duda hadak penangli pen jorhat nang pothai lo jorhat ta damlo hadak sikiskan kuridam nangi pu penili tum kuridam lo akola dak report che wan tu nangi pudak nili tum township long che wan lo la dak chelang doctor long pulo nanga cheng si abang ke a report ke ot pen tu biya khobor ase pusini tu phanang pulo la sinili abang akorte lo no nililam kaning je abang ke ho la korte Mirijen a korte akleng si lo nilike nilimen ke rumila hansepi la si alang le akiso nili tum chelang lo la dak chi pon pen ka alang li phan pulo kelang awar sai velo nangli tum ha Guwahati kalite Dibrugarh eta jaga ase hadak le chi ponoi pusi nili tum phanang pulo la pen nili tum ka chi ponoi je phan thang ta veder pen aposi nili tum hem chi vandelo angke ka khorsa bang ke nili tum chi pu thek thelo mane chai nong ta che jorlab lo bi ta che jorlab lo sa poisa ta ve pinang ta chunenga poisa ta langli phan lang de lo pen pinenga poisa se ta la sa poisa chi swa tani tum lang lab lo pen alangli phan ki pedana somara tum kang dat non ta ke ram ke rong alangli tum long 40,000 50,000 antale tum ri lab lo alangli phan se lang lab lo penili tum purianang bong korteng bong sita alangli phan la puson si ki choje hormu cho thegi mene jun thegi ji mene penili tum penang an se khor chalu sadnili tum la an anili tum a hisab chi bi bidar polo sadnili tum penang anali phan se lang lo seta me alangli piniar nen ta ke mejang thek thang ta chilok le dalo la sinili tum ka chuning ri dunja lam ke la hello ke thegi dinga tum chinghon asar lo tuliram rong hang la pen chinghon asar lo Richard Tokbi la pen chinghon asar lo bumin la lang le tum phan sita me nili tum ke rap ka chuhang ji phan si pini la dak la chinghon amu tum ang no nili tum lam ning je lo alang le tum ki so chot kali alang tum ki chota chumo we hemrita do thaya we aposinale tum pen ki rap ke long jia phansi la chinghon amu tum ke wang pen apochuro par piglo pela bangso alam sita me nili tum nang chupak lang dun lo la hen lo ta sok sang ta velo hidie chat ta velo thang ta velo la posi ke choji ta la so mar tum hajirang dat po sanglin pho wan po chu po la pusona jalo ki tum avar sai thang ta ve mar ke
nili tum akorte tum ke korte bang pli la pen alang li phan ki piadano somar ke pinso somar bang ke thom alo so inut salang tum ta ka chongdat pen pot apai phang che lang ye phang awar sai we dalu sita o samar tum anta kang dat pen se alang li phan se lang lu sita me non bang ke che lang ipon mo we dalu ki pon yi ke nili ning hang lu sita me taka poisa ka we e jordet nang poson we det pen posenil tum alang li phan kang hon thek the son se nili tum bikok lu lalu a chorta velo alang li peneng pening kan ke thom an alang li chorta che voi elu pen gini tum han ki pang thekela phelo arlonga ke so pulo arlonga ke so lo pusita nono bang ke e kachi lang imo videt pen ponili tum ing ton kok lo pen di pusita me dam lo di pusita un elo Guwahati le chi ponon pusinili tum phanang toilo angke nili tum ke thang ta ke reng ya phan ma ke long yi taka poisa war sai videt pen ponil tum ki pon thek the delo pindi alang lila ana ke song bong se tala pusinili tum chelang ding an velo Guwahati ta pon egelang di Brugor ta pon egelang mane pon ya war sai vedelo lo pojalo la si non la sar tum phan e tuliram rong hang sar phan alang li phan ta chuning ri lo la penching hona sar e Richard tok bialang li phan ta chuning ri lo la non mat tong si kot pen la nili korte phan ke chi lang ja phan ki rap ka chu hang nili tum tong si kot men si alang li phan pa chi ni lo la kleng sila nili puji hu bangala lo ki the ding tum phan nang rap tha pusi chuning ri lo the mani tum nili pe phan ki chipa jogi phan ni tum bor i lo kang dat ka tilu la pen hum puti sta me chipa doi lo sta me non bang ke ni tum do ana poisa ta tangkam poisa ta ik der lo ki non bang ke ni to hin pen ke alang li phan hospital che poni phan avar sai ve der lo ke Guwahati galite Dibrugarh la long ni si doctor dong ke penilo difu medical college ta me la CT scan report ni tum pon si paklam lo hadagri to kar bi doctor bahini silbang so report lang lo hatum dala son lo dak ke un elo difu medical college pen un elo la pen Guwahati je ponoi bolo la pen phasa ki su ge alang li arlong bolo ama singe non phi bang ke alang li cancer ana thudam je bujalo ki so ba mane ki so bang abemar bang theu masini tum avar sai vedelo chilai la si sar tum phan chuning rilo la ni tum phana ke rap je phan nilimen ke juerson terang nilipe men ke mirjen sipi